أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вайна герга бохуш мархи бутт бу, хӀокху мархи баттана вай кечам бан дезаш ду. И цуьнан кечам вай бийцале, ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза а хуьлийла цунна, цо ма-аллара: العبادات معللة بمصالح الخلق. И Дала вайна тӀедехкина долуш долу ша дерриге декхарш, Дала вайга де аьлла долуш долу Ӏибадаташ халкъан, Дала кхоьллина долуш долу адамана маслахьате ду. ХӀокху мархий долуш долу маслахьат хӀун ду? АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш массаьрга, шуна марха кхабар фард дина тӀедиллина ша шу хьалха хилла долу умматашна тӀедилларх терра. Ай, царна а хилла иза кхабар фард, иштта вайна а ду иза. ХӀунда кхобуш ду вай марха? لعلكم تتقون, шу Делах кхоьручарах хилийтархьама. أي الحكمة من الصيام, иза марха кхабарий хьикмат, цунах вайна хуьлуш долу маслахьат, вай Делах кхераре кхачадар ду, такъва, بلوغ التقوى أو حصول التقوى. Муьлхха Ӏибадат ду иштта, делахь марха къастдина, и къастдар бахьана, и тӀаьхьо хьахор ду вай, иншааллахӀ, вай кхидӀа болу хьехамашкахь. أي لعلكم تتقون аьлча, адамийн мостагӀа шахӀаваташ, Дела цуьнан дегӀан лаамаш бу, дегӀан марзонаш, шубухӀат. ШубхӀат цуьнан нийса ду моьттуш, нийса доцуш долуш долу хӀума ду, оьрсаша измышление олу цунах, бусулба дин хьокъехь наха дуьйцуш долу. Иза вай мостагӀашах цхьа мостагӀа ву-кх иза. لعلكم تتقون الشبهات باليقينيات боху цо. Ай, эцу шубухӀаташах, эцу шахӀаваташах ларлур ду вай тенца, اليقينيات, билггал долуш долу хӀуманца. Дала, Делан Элчано бохучунна вай тӀаьхьадазарца. لعلكم تتقون الشرك بالتوحيد. Ширках, Делаца накъост варх ларлур ду вай тенца, Дела цхьаъ варца. لعلكم تتقون المعصية بالطاعة. АллахӀ Далла Ӏесаллах, АллахӀ Далла Ӏеса хиларх ларлур ду вай بالطاعة, Далла муьтӀахь хиларца. لعلكم تتقون غضب الله برضوانه. АллахӀ Делан оьгӀазлонах ларлур ду вай Дела реза ван гӀертарца. Иштта хила дезаш ду вай такъва бохуш долу хӀокху мархи баттахь. ХӀара мархи баттахь иштта маца хир ду вай аьлча, вайна АллахӀ Дала Къуръан чохь дина дуккха весеташ ду, массо а пайхамаршка а аьлла иза. Яхьъя пайхамарига а аьлла иза, иштта жуьгтишка а аьлла иза, делахь, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب аьлла, бехкам бу тафсира. Аято бохург ду вай коьрта тӀехьа, тидаме лаца дезаш дерг, и доссар бахьана дац аьлла. И бахьана хаа деза вайна, цунах нийса кхетархьама. Амма хӀокху меттехь дерг: يا يحيى خذ الكتاب بقوة, Яхьъяга беш кхайкхам бу хьан. Я пайхамар ву иза, Ӏалайхиссалам. خذ الكتاب بقوة аьлча, китаб цуьнан доссина долуш долу жайна ду. И بقوة нуьцкъалца хьаэца бохург, ай леррина леладе бохург ду. Цхьа оьрсийн маттара аьлча, серьёзный подход да хила бохург ду иза, цхьа поверхностное отношение йоцуш. Иштта: خذوا ما آتيناكم بقوة аьлла, бану Исраилашка ша делларг иза леррина хьаэца леладе аьлла. ادخلوا في السلم كافة аьлла деана ду вайна аятехь, ас-силм ислам ду, и бусулба дине шаьш шу догӀуш, и дерриге къобал дан, я ша дерриге лелош, и хӀара суна дика хир ду, хӀара дика хир дац бохуш доцуш, леррина лелош, леладе боху вайга иза. Цу кеппара хӀокху мархи баттахь вай хӀара леррина кхаба дезаш бу хӀара. цхьаболчу нахана гергахь хӀара Ӏибадат Ӏадатах тарделла. Ай, хийцамаш ца хуьлу церан мархи баттахь. И хьала ван кхаба деза кхара олий, кхобу цара, юургехь сов болуш, моллехь сов болуш, юургехь къийсалуш хуьлу цхьаберш. Ӏуьйре хиллалц сериалашка хьоьжуш, я къамелаш деш, нахана гӀийбат деш, эладитанаш дуьйцуш, вай Ӏуьйранна гӀиттор дац, вай Ӏуьйра ламазе даха дезар ду вай бохуш, ишттанаш хуьлу, делахь а иза нийса дац, хӀунда аьлча хӀара шахӀрул Ӏибада, Далла Ӏибадат деш болуш болу бутт бу. Шахӏрул Къуръан, Къуръан доьшуш бутт бу хӀара. И марха вай кхобуш хилча, вай гай мацъеш хилча, юургах маларх вай юхадовлуш хилча, вай гӀийбаттахий, намиматтахий, и санна долуш долу, и Дела реза воцуш, матто деш долуш долу, массо а къиношах, эладитанашах, нахана доцург дийцарх, нахана цӀе кхолларх, гӀийбат дарх, и цунах лардала дезаш ду вай, вайна марха кхочуш яьлла хьаэца лаахь. Адамма вайгахь, вайца лелош йолу телефонах тера ду, хӀара телефон ахьа зарядка а ца еш, Ӏаддича дӀайойгӀу хӀара. Цу кеппара зарядка оьшуш ду адаман. Шахьана олу цунах. Вай я дийнахь ерг ю, кӀиранах ерг ю, шар чохь ерг ю, дахарехь ерг ю. Дийнахь йолуш йолу шахьана, вай я дийнахь оьшуш йолуш йолу зарядка, вай еш йолуш йолу зарядка, иза зарядка бохург вай дегӀаца еш йолу зарядка яц, вай ийманна мелла тодеш, вай ийман лардеш хӀума ду иза, вай я дийнахь деш долу пхиъ ламаз ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу керта йисте дӀадоьдуш хи хилча, шу иза хи чохь 5000 луьйчуш хилча, схьа ма дуьсур дара шуна тӀехь аьлла. Цу кеппара ду шуна иза ламазийн хьал аьлла, къинойх цӀандеш. «Иннал хьасанати юзхибна саййиат». Дика хӀума, вон хӀума дӀадоккху аьлла. Иза хӀора дийнахь дерг ду вай, дийнахь 5000 до вай иза. УсбуӀийя, кӀиранах дерг вай, салатул жумӀа рузбан ламаз ду. ХутӀбатул жумӀа вай рузбан доьшуш долу хутӀба ду. ХӀунда аьлча иза хутӀбангахь вайна аят хеза, хьадис хеза, дийцар хеза, тӀаккха пайхамар асхьаби, цхьаболу Ӏеламнех церан хилла долу дийцар хеза, вай мелла ийманна зарядка хуьлу цунах. Шарахь дерг ду, шарахь дерг вай хӀара кхобуш болуш болу мархи бутт бу, хӀара мархи бутт вай къиношна гечдеш, вай ийманехь сов долуш, вай Делах кхераре кхачош болуш болу бутт бу хӀара. Амма хьан дерриге дахарехь шахьнатул Ӏумр аьлла иза хьаж ду, хьаж дан ма дезара дадина, АллахӀ Дала къобалдина долуш долу хьаж, хьо нанас, дена дуьнен чу ваккхарх терра къинойх цӀанвелла дӀахӀуттуш вогӀу. Адаман оьшуш хӀумаш ду уьш. Масалан, хӀара мархи бутт хьоьга, масалан, цхьамма аьлча, хьуна тӀехь долу, мел долуш долу декхар, хьан ерриге проблемаш, хьо мел долуш долу декхарх дӀа а ваьлла, хьо цӀанвеш хилча, ахьа нагахь санна 30 денахь хӀара Ӏамал яхь аьлча, хьан ме йийр иза. ТӀаккха мархи баттахь 30 денахь вай марха кхабахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къиношна гечдо вайн боху. И ши хьадис вай хьахадалле, СаӀд бин Аби Ваккъас бохуш пайхамаран цхьа сахьаби хилла, «Саласатун ана фихинна раджул» боху. Саласатун бохуш дерг кхо хӀума ду, иза кхаа хӀуманна тӀехь ша къонах ву-кх боху цо. Ар-раджул бохург кхузахь къонах ду. Къуръан тӀехь раджул аьлча, «Фихи риджалун ла тулхихим байӀун ва тиджарату ва ла байӀун Ӏан зикриллах». Маьждиг чохь къонахой бу, йохк-эцаро Дела хьахорах юхатухуш бац уьш аьлча, риджал, цигахь и борш ву бохург дац, къонах ву бохург. ХӀокху меттехь, иза кхаа хӀуманна тӀехь ша къонах ву, дисина долуш долу хӀуманна тӀехь кхидолу адамаш санна ву ша аьлла цо. СаӀд бин Аби Ваккъас, пайхамаран сахьаби ву. Ялсаманица кхаъ баьккхинчарах цхьаъ ву иза. Царах цхьаъ цо хьахийна долу кхаа хӀуманах, цхьа цӀиллиг ву цкъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадис олуш ма ца хезна шена, и АллахӀ Делера бакъдерг дуй хууш бен аьлла. Цу кеппара хила дезаш ду-кх вай хьадисаш долу, и хьадис нийса долуш, бух болуш, шен нийса зӀенца вайна хьадеана далахь, и АллахӀ Делера бакъдерг дуй хаа деза вайна. ХӀинца хӀара вай дуьйцур долуш долу ши хьадис бакъдерг ду. ХӀун бакъдерг ду иза аьлча, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صام رمضان», боху, «إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه». Марха кхаьбнарг мила валахь, и АллахӀ Дала шена тӀедиллина декхар дуй хууш, тӀаккха АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш волуш, и кхаьбча шена хуьлуш долу дика а дойуш, цо и кхабахь, кхаба ма-деззара, Дала дӀадахана къиношна гечдеш ду цуьнан боху. Иштта «ومن قام رمضان» аьлла. Къама таравихь ламаш дар ду аьлла цхьаболчара. Делахь къиям бохург القيام بالأعمال الصالحة аьлла кхиболу Ӏеламнаха. Ай, «من قام رمضان» аьлча, мархи баттахь дика Ӏамал еш, и мархи бутт баьххьарг аьлла. Дика хӀуманца аьлла. Делахь уггар хьалха цу юкъадогӀуш дерг вай деш долу таравихь ламаш, тахӀажжуд ламаш, витрш, уьш догӀу. Иштта ийман долуш, АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш волуш, цо и къиям яхь, и мархи бутт ларбахь, тӀаккха Дала, субхьанаху ва таӀала, дӀадахана долу къиношна гечдеш ду цуьнан боху. Уьццул йоккха ял йолуш, делахь и муха хила деза? صيام طاعات хила деза иза. لا مسلسلات. Мусалсалаташ, сериалаш ю. Хьо АллахӀ Далла муьтӀахь хилархьама кхобуш ду ахь иза, хьайн хан йойуш, сериалашка хьоьжуш, дойуш кхобуш дац ахь иза. صيام عبادة хила деза, Ӏибадат дуй хууш хила деза, لا عادة, Ӏадат долуш санна хила ца деза ахь иза. صيام إقبال لا إعراض. АллахӀ Дала кхаба аьлла ду-кх со аьлла, реза а волуш, деза а дезаш, лаа а лууш хила дезаш ду ахь иза, хӀан, ца кхаьбча ца долу-кх сан ца бохуш. صيام طاعة لا معصية. АллахӀ Далла муьтӀахь волуш хила деза, Ӏовсаллах ларвала везаш ву хьо. Иза уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг ду. ХӀинца мархи бутт вайн тӀебогӀуш бу, герга бу иза. Цуьнан муха кечам бийр бара те вай аьлча, цхьаболу Ӏеламнаха дина весеташ ду вай, уьш дукха ду, делахь вай уьш дерриге хьехор дац. Цхьадерг хьаха а дина, иншааллахӀ, вай къамел дорзор ду вай. Уггар хьалха, хӀара мархи бутт вайга, вай могуш долуш, вай и кхаба ницкъ болуш, вай кхачабе Деле деха деза вай. Цхьа даӀиф далахь хьадисехь деана ду: «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Делахь пайхамар асхьабаша доьхуш хилла, и сахьихь долуш деана ду вайна. Ялх баттахь тхоьгара мархе кхачаде ахь олий, доьхуш хилла цара. Юха марха кхаьбчул тӀаьхьа, пхеа баттахь тхоьгара къобалде ахь бохуш, доьхуш хилла цара. И АллахӀ Деле деха деза вай, и мархе вай кхачадаллий, и мархи бутт вайна, вай могуш долуш вай кхачийталлий. И кхаба лууш долуша, и кхаьбча вайна ял хир юй хууша. Юха мархи батте вай довлахь, АллахӀ Далла шукур дан деза вай. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أتاكم رمضان», боху, мархи бутт беана шуна. «شهر مبارك», беркате бутт бу иза, «فرض الله عز وجل عليكم صيامه», и марха кхабар фард дина шуна. «تفتح فيه أبواب السماء، وتغلق فيه أبواب الجحيم، وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم». الحديث. Ай, ялсамане неӀарш дӀа а йоьлла, жоьжахате неӀарш дӀа а къовла, шайтӀанаш буржалш туха, иза мархи баттахь цхьа буьйса 1000 батталла гӀоле йолуша, иза буьйсан хуьлуш долу гӀонах, диканах ваьлларг, иза диканах вала а ваьлла хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, Лайлатул-Къадр буьйса тӀаьхьара иттанна буьйсан юкъахь ю иза, иза мархи батта чохь ю. ТӀаккха тӀехула тӀе хӀара Къуръан доссар Лайлатул-Къадр буьйсан хилла ду, мархи батта чохь хилла ду, хӀунда аьлча Дала: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», боху, шен чохь Къуръан доьссина бутт. И цу мархи йоланах хир йолуш вайна ял юй вайна, цунах кхаъ хила беза вайна. Вайн цара хьахийна долуш долу хӀара хьадис, шайтӀанаш дӀакъовлий, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлий, ялсаманин неӀарш дӀайоьллий бохуш дерг, вай хьахийна долуш долу, къиношна гечдо бохуш долуш долу и хьадисаш, и хьадисашах кхаъ хила беза вайна. Ица дикане кхачархьама. Масалан, кхин цхьа хьадисехь: «فتح أبواب الجنان وغلق أبواب النار ومغفرة الذنوب ونيل الرحمة». Или хӀокхо дагардеш ду уьш фадаилаш, иза мархий баттахь хир йолуш йолу фадаилаш, أي فتح أبواب الجنان وغلق أبواب النار ومغفرة الذنوب ونيل الرحمات. АллахӀ Делера къинхетам хилар, къиношна гечдарри, жоьжахатин дӀакъовларри, ялсамани дӀаяларри, والعتق من النيران, жоьжахатех хьо хьалхара вер хиларри, и ша дерриге иза мархий бутт чохь вайн хир долуш долу диканаш ду уьш, цундела и цуьнан кхаъ хила беза вайн. Уггар коьртаниг вай дан дезаш дерг мархий бутт тӀебале тоба ду-кх. И тоба даггара хила дезаш ду вай. Тоба дар хьайгара хӀинццалц долуш долу ша дерриге гӀо хӀума, маттаца деш долу къинош хуьлийла иза, куьйгаца деш хуьлийла уьш, дегӀаца деш хуьлийла уьш, башхалла яц, и ша дерриге къинош царна даггара дохко а ваьлла, уьш Ӏаддитина, хьо царна кхин юха вогӀур вац аьлла, и нийят долуша, нахаца йолуш йолу юкъаметтиг нисйина, церан хьакъ дӀадалахь, и хьакъ дӀа а делла, Деле верзар ду, тоба дар. «نعم العبد إنه أواب», аьлла, дуккха пайхамарша буьйцучу хенахь, дика лай вара иза, тоба деш вара иза. «الرجاء إلى الله», АллахӀ Деле воьрзуш вара иза бохург ду. «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون», боху Дала. Вайга массаьрга кхайкхам беш, массо а АллахӀ Деле тоба дай, Деле дерза, муъмин нахе боху, «أيها المؤمنون». Шу тоба дахь, «لعلكم تفلحون», толам баьккхинчарах хир ду шу. АллахӀ Деле тоба деш хила дезаш ду вай даиманна, Деле доьрзуш хила дезаш ду вай даиманна. «يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا». Насухь бохуш дерг цӀена долуш долу тоба ду, вайн цхьа дийцинарг ду иза. Дала Ӏарбий маттахь насухь боху цӀена даьккхина моз дуй, цунах олуш ду. Иштта цӀена хила дезаш ду вай тоба. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша денахь бӀозза АллахӀ Деле тоба до, Деле гечдар доьху аьлла. Вай ла мархий бутт тӀебалале дан дезаш дара хӀун ду, марздала деза вай, хӀокху ШаӀбан баттахь, цул хьалха Раджаб баттахь хила дезаш дара иза. Вай буьйсанна гӀитта марздала деза вай. Ӏуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз шен хен чохь маьждигехь дархьама нисдала, марздала деза вай. Иза бетташкахь мел кхаьбна хьайн кхабалучул марханаш кхобуш, марханашна тӀебогӀуш болу баттана марздала деза вай, кечам бан безаш бу хьалха мархий баттана иштта. Юха мархий баттахь хьан цхьа план хӀотто еза, тахтит хила еза хьан цуьнан. ХӀара, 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 хӀара дийр ду ас аьлла, хӀоккхул Къуръан доьшур ду ас, масалан, хӀоккхул Ӏилма Ӏамор ду ас, хӀоккхул доӀа дийр ду ас, хӀоккхул Дела хьахор ву ас бохуша, ахь и хан хьайн билгалъяьккхича атта хир ду хьуна, хьайн нагахь санна, хьайн цхьа болх беш йолуш йолу, балхахь ца бича ца болуш болуш болу болх, и хан дӀаяьллачул тӀаьхьа, хьан чуьра дан дезаш долуш долу хӀума дӀаделлачул тӀаьхьа, и Делаца йолу юкъаметтиг мелла туе еза. Пайхамар асхьабаший, табиӀинаший, цул тӀаьхьа дика нах и мархий бутт тӀебаьлча Къуръане боьрзуш хилла уьш. ШафиӀичо 70, 60 раза чекхдоккхуш хилла мархий бутт чохь Къуръан. Иштта 30 аьлла, разные иштта версияш ю, кхечу Ӏеламнаха дуккха доьшуш хиллера. والله تعالى أعلم. ТӀаккха вай ма-аллара, дуьххьара дуьйлалуш вай алара, вай «خذ الكتاب بقوة». Иза нашат, энерги, гуттар леррина дӀаволор веза хьо иза. ХӀунда аьлча хьан леррина дӀаволалар далахь, чаккхе иштта леррина хир ю хьан. Амма хьо цхьа дог ца догӀуш дӀаволавелча, и бутт дӀабаллалц дог ца догӀуш хир ву хьан чаккхе, гуттар дог ца догӀуш хир ву хьан. И марха кхаба, цу тӀехь хьайна ницкъ бала аьлла, АллахӀ Деле деха деза вай. Вай хӀинцехь и далийна долуш долу и салафу салихь сахьабаш муха хилла аьлча, хӀинца хӀокхахь дийцина доьшу ас вайна. «قبل أيام رمضان», боху, «تعرف على جهد الصحابة والسلف». Иза асхьабаший, царна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинаший, иза Ӏеламнах хьоьгуш долу къа хьовса боху. «فكان سفيان الثوري إذا دخل رمضان ترك جميع الأعمال». Мархи бутт тӀебеача, ша дерриге хӀума Ӏаддуьтий, وأقبل على قراءة القرآن, Къуръан дешар цо. وكان الوليد بن عبد الملك يختم في كل ثلاث. ХӀора кхаа дийнахь Къуръан чекхдоккхуш вара боху. Ӏабдул-Малик бин Марвани кӀант Валид. Халифа хилла ву иза. وختم في رمضان 17 ختمة. Амма мархи баттахь 17-за дешар цо иза. وقال الربيع بن سليمان: كان الشافعي يختم القرآن في شهر رمضان 60 ختمة. Вайн ца аьлларг ду иза. 60 раз дешар цо иза. وفي كل شهر 30 ختمة. ХӀора баттахь, вуьшта хӀора баттахь 30 раз доьшуш вара иза. وكان محمد بن إسماعيل البخاري يختم في رمضان, Бухари, في كل يوم ختمة, хӀора дийнахь Къуръан чекхдоккхуш вара. ويقوم بعد التراويح كل ثلاث ليال بختمة. Таравихьаш деш динчул тӀаьхьа хӀора кхаа буьйсанна чекхдоккхуш вара. Буьйсанна. ХӀора дийнахь чекхдоккху цо, хӀора буьйсанна цо. Кхаа буьйсанна чекхдоккху цо. Иштта хилла церан хьал. Цундела вай Къуръан дешарехь, мелла дика хӀуманна тӀехь сов долуша, и цу хӀуманна, и дика хӀуманна тӀехь сов вала, хьо хийцавала, хьайгара вониг дӀадаккха, диканиг гулда, и ният царний, хӀокху мархи бутт чудовла дезаш ду вай, хӀокху мархи бутт дӀа а баьлла, хӀокху мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа кхидӀа, иц вай хийцадалар тӀехь дӀадаха дезаш ду-кх вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀара мархи бутт вай могуш долуш, хӀара кхаба ницкъ болуш, вайгахь ийманаш долуш, мархи бутт тӀе а боуьйтийла вайна. ТӀаккха хӀара кхаба могушалла лойла вайна, массо а массарна а вайна. ХӀара кхаба ма-беззара кхаба а кхаьбна, къиношна гечдина, вай вониг дӀа а даьккхина, диканиг гулдина, хийцаделлачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.